Helo, ni di Fleur de Lys, a da ni newydd oddi ar llwyfan yn Gwobrau'r Selar. Sydd ath y gig? Ath y gig yn iawn, swn i ddi? Beth chi fel? Alla iawn, dwi'n rhys ba. Na, ni'n jopio yna matab rili da, gan i chydfa, impact yna fynd diwedd o. Nes i fynhau o. Gellir nhw mynd o'n Nice, reidd. Ond, na, di'r un fynhau, tro cynta ni yma yn Gwobrau'r Selar, lle. So, braf iawn cael chwarae llwyfan gwahanol, lle. Nath chi fotio Gwobrau'r Selar, ni? Ac os nath chi i bwyd? Dyna ni'n cael dain, Tbed, nes i anghofio. So... Topper? Ie. Be, dyn nhw wedi cael yn y byd? Do. O na, nes i fwtio amdano nhw, de. Ie, na greu. Y fideo, dwi'n meddwl. Neu'r beth ola. Oedden nhw lawr am rhywbeth yna. Oi. Do, nes i fwtio, dwi'n cofio. Mae'n cofio sy'n eisiau dweud. Pechu. Ia, ti'n eisiau dweud pechu, ti'n eisiau dweud bod nes di fwtio. Gwneud gelynion ar y sîn. Ti'n pechu bod nes di ddim, dwi'n eisiau dweud fo. Record hir o'r fel tôn gron gan Fandana, chos dwi'n gwybod bod nhw'n ennill, so wneud hynna'n pechu neb. Na. Ydy pobl sy'n dod yn gwylio hwn yn gwybod hynna? Di. Ideal. Iawn, hyw. Nice one. Meddwl am y pethau yma. Reit, be di, pwy ydych chi'n chwan i weld yn chwarae hynna? Candelas! Chwarae mewn brawddau calendar cafon, you know this. No one don't. Band rwy'n edrych ymlaen. Dwi'n mynd i wneud beth cool, dwi'n mynd i wneud dda. Pwy dwi'n edrych ymlaen i weld heno? Colon. So, Zwyl? Na, dwi'n ffocin graf o'n iawn, ie. Bandia dwi'n edrych ymlaen i weld heno Cowboy Sos Botwnog a Candelas. Ie. Bach o H.M.S. Morris, ynddo? Ie, pwy sy'n... Mae Castles yn headline o'r... So, ai, sy'n licio mynd draw at nhw. A be maen nhw, yr ail wyfan, yr ochr arall, ie. Ie, na. Llawn ni draw at nhw, dwi'n meddwl.